mubunge wa mwekuru Meru nwe Karambu Kailemia ariuga kuthingatira iromba ria atongeria ba ekuru mbungene kwenda kunenkerwa kanya ga kwejanaga tauro cia utheru kiri aana baari na macukurune, nandi mutaratara juju ni jwagirite kinya nkuruki, na ni barikitie kunenkerwa kanya ga kwejana sanitary pads kiri aana baari ba kuma grade 4 mwanka grade 9, mworoto juri kwona kithomo ni gigwita bubwega macukurune. Twejana o mwari tubagiti tutano tutano. Mubunge wa ekuru kaunti ya Meru, Elizabeth Karambu Kailemia, natariritie ati ibwega nontu thirikari nionire ibwega kwigua kiriro kia atongeria ba ekuru na kubanenkera kigina gia kuguragira aritwa ba cukuru sanitary towels, nikenda abaethirwa ba cukuru igita rionthe. Abunge ba ekuru ibateterere mantu jau mono, nontu ijaarikwe Ministry ya Education. Indi twatega tutamenya ina igwita, ketha iciagurwa ka itagurwa. Twatetera twi ngekuru nontu itwi consumers, na ikio turerirwe nandi batwi turi atongeria ba ekuru itu tukamenya na ara central sanitary towels uria ikaa distributed, twajukia cukuru cionthe Kenya na cia dividwa uria ibwiri kugawa. Kwou guti mwari ubwiri kwaga kuuma class 4 mwanka grade 9. Nkuigua bwega mono ki Mwathani niuntu bwa provision iu na kuthugania twana tuu itubwiri kwithirwa twina tauro iu niuntu i mantu ja muturire. Kethira nukuumba, ita gacukuru karia inya uthomaira, urethirwa wi mukuru kaa mwari kaa mwekuru kaa muthaka, weta uka donate, wabanenkera. Mono nkuruki naugite ati igwe na obichi yake nithiritwe ikiruta ngugi imbingi mono cia utethia antu ba Meru, na baria bakuuga ati Karambu ti ngugi ekuruta, ibakaregwa au baraithirie bone buria ngugi ikurutika. Ngugi itwitite, nkwigua antu bakiuga, "Karambu ti ngugi itite," ni ndiraugire nticokia, nontu antu ibocionera bongwa, kethira kwi ngugi iti ka ititi. Na uria Winston Churchill augire, ugatinda kugerera o kuru iria iraringa ituma njirene, ukagerera maiga. Nontu barabara eku, kaa njani eku, kaa rugendo rwaku, rutithira riria uria bubwiri kuthi. Kwou guti need gwita ukigeraira kuru, o iria ikugamba njirene, o iria ikugamba maiga, antu abacionere bongwa. Guti need ya gutinda kuuga ndathithia kaa ntathithia. Uria ukwenda gwitirwa ngugi, mono mono ki group cia ekuru, inya ethira ni nyingi mono tutiumba kuthiria cionthe. Kana inya matenti jau, kaa ngugi itugwita cia ekuru. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.